Үтү күн болуктун күндүк көк экрандан көрөтчүлөр ол курдук бээги да үббе бирис манчары оюнчуларын бир тыңаанак көрөктөйтүн сагалыйбыт ол курдук да төрө тогутунан ытыга колбонобут ондонанна комментаторскайга олороллор комментатордон Максим Березин ондон тон Борис Олеса Борисович оттон кени бу городдагы төрө тогунан ытыы федерациятын председателя, он это был сенан бравлены уретиге, он это был ток по курахтеги импунчим пыгым бартын кини салаиднан онгалду. Онан де Борис Борисович үтүкүн болуптун. Үтүкүнүн күндө сахасырын олуктактара спорду саңгарачылар. Жара бу үндин аттан бияха эбекке жери эртон ыппыттара, онна ыччат, онна ветеранна тыла уттара бутта. Оптимин аттан бияк билдер яқпы білген боллағынан жа жақталларға ыты сағылын. Жақталларға білген икки түхінча ғыллақ түріктен онтон үйе түрәбіттерден онтон онтон үйе састақ жақталларға қобағы үтігі күріктегі сағаланын әрер білген бастан пробына еті олар болады де? Білген бұл бастықы бөлік жақталлары керен тұралар 13 күртатшы онтон икки серия колунан көрөн оларда разминочный сериялар аталдар. Билин колунан көрөлөр, жана көрөбүт, онотон 13 олбок дейтибит, ол 13 олбокта кимнек турларын билинирек да. Окурдук пастагы олбокко Дьяконова Пелагея Кебей улуттан бу бияттып турар. Онтон алгы 2 олбокко Айталина Павлова кирер, алара калмактан. Үйс олбоққа Виктория Рудых, бұл атын Виктория Рудых томпыл ұлттан түрттәк, кене олағанын бейгі кәлігі ұлт Эдуард Рудых пелемянесіті. Жәрі онына Виктория Борисова мәңқан аластан түрдіс олбоққа бар, бәйс олбоққа Иванна Белелюбская, үйәбілі ұлттан, алтыс олбоққа Дария Фомина, Чурапчул ұлттан, Хәттіс олбоққа Лидия Абакумова, Ленскі районтан, Надежда Тимофеева, Ақсыз олбоққа бар, Қотугүлі үлінге федералын университеттан, Тоқсыз олбоққа Вероника Унарова, Абайлуға, онына онус олбоққа Лидия Рязанская, Амалуғыттан, 11-іс олбоққа Нюргустана Сидорова, Горнай бастығы командата, 12-ш албоққа Елена Павлова, РССС ден. Студенттер қолбоқта. Студенттер қолбоқта командаларын члені. Онына Жачковская Сардана, 13 албоққа, қаңылыс ұлығыттан. Инкіс прогрессия. Дәрі, комментатор мұнына ме, судьи әппетін күрдік 2-ш пробалары қаңылына, 2-ш қолыны құра. Оннотон көрдөккө кыргыттар 400 номер тапта аксыз номер 400 номер кеми Виктория Борисова. Виктория Борисова Махалластан же БКН республика чемпионкада. Махаллас представитель сата. Так курактыгы кайлага. Туритогунан тыга. Закрогу куду разминками, еще и дыхалата. И килин это подорвало. Это душевка Геменди. Виктория Борисова, где ики, это там ики кобаган, тенга хулларда, он там блин. Зачетный и ты сорвал на пне. Блин, зачетный ты, вовсе Агас серия тектора. Серияға иккілі ті. Олата 16 түйіні оралды. 16 түйіні оралдар. Бейт номарына мен протоколлақ бұтанны бәбі білетінен еқті ақпет. Онынтанына әйеға тұтатына қасочы қолақтанын кәпсәне еқпет. Оны сөп бұ күтті ашылардың кеме білеті қағы. Қасыз Боқпа, Тимофеева Надежда. Қотуңылу үлігіне федералының университет командадыттан.
Ага, был аспект. Сайынгы республика чемпионаты ярдынамыңы бұл бұқа бастық үместен ұлбыта. Емешуі тоқтақ күрдірілер бұл күрақтеге кәлі жақынады. Онына томанына ғорнедір күстіра. Сидроуынер күстіана бар. Сидроуынер күстіана 11 сол бақы. Күстіана ме... Бұйылғы онына бұлырын Кубок России. Юрис Мистерль, да. Орел Куракка. Он на республиканской крахте дергами. Просто такая я дивда. Он все был на искусствах. Был блоклар. Так, висел бахата вывар. Үйіске кенірін тапта, зе... Алтыс. Алтысқа. Оның оныс, оныс үйе бейрен үйе дәр. Отын... Құрдық үйкөре талпатты. Бұрабылдың бәрін бері бұлақ отын, манна... Олық өте... Үйе боқтан... Икі көп оған олық дүңнерден дөйірек тақты. Үйе сол боққа. Тем осты күрдігер үрдәлден дөйірек тақ. Әрін поқтуыры көрігі, еккес нөмірді құттатшы. Ойығын енді оқтыр бұды. Әтті сұлбаққа. Бір көвар, ақсы сұлбаққа құл, тоқсызға құл, онысқа бір көвар, он бірісқа құл, он еккесқа бір көвар, онна он үйісқа бір көвар. Сағалаған көвағаны құл, Дәрі бідеген 2 зачетка түйбітер келемеді. Дәрі де ұдиялар бұғардылар, кем төйін таппытын, ұқырдық судия Алексей Ноев, кем ұқтыр таппытын әйеға істетіп болық тақыт. Дәрі білеген 2 сериялар ағалар. Дәрі 2 зачетка түйбітер келемеді. Болғойын көрібіт. Ото қаянда алыманына спортсменнар хақылы таңастағы болықтақтар, ол күрдік бұрабылы бұғырынан. Етәрбестері ме сақалы болықтақ. Бастық ол бақпаттауы бар. Кебәйі. Ето да? Аха, кебәйі. Джекон ой пелагейі. Алтысқа бар бұғылақ. Дәрі, екі сері өт, екі зачетіне бар. Фомина. Фомина дәрі өтіріп жеттен. Так, икіс зачетка тіларын түйіктәділер. 11-іс. Үйіскә, түрдіскә. Бастықыл бапқа. Үйіскә, түрдіскә бар, табы. Бастықыл бапқа, бір көбақ. Тапта, түрдіскә, Бориса Виктория. Үйіскә, бір көбақ. Түрдіскә, бір көбақ. Бәйіскә, хоп. Алтыскә, бір көбақ. Әттіс, соп. Он бириска, сидроник постоянно там. Тут действительно. Он бирис, биркова, он кис, он есть, там было. Бу, ковахка, бит тобой бирочку не берешь. Была та бит серия. Кинем там так на и кочку он улан. Упсай он алтачку он улыхай. Олох бартын таптақына де. Отут медреттен етас дұралдар. Жақталдар бұд. Алтысқа тауы бар, сәттесқа. Сейдер оның күстіаны тапты, 11-ісқа. Онына 13-ісқа. Ешкосқа сәрданы қаңыластан. Үйіс серияларын ұта тұралдар. Атта. Үйіс серияны ұта тұралдар. Екі зітігілерін сағала атылар. Жәрі. Ол күрдік Сидорова екенлерім сұлдарды. Бейқы страйктен аттанар. Үйіс серия өтті біктенді? Нұрғыстаны үйіс өш қолынны. Бастықыл мұқа. Алтысқа әме екі тауы бар. Үйіске. Фоминадария жүріп жеттім. Үйіске. Үйіске.
алтыска, икки кова, әттеске, әттеске бир кова, ақсыз со, тоқсыз со, оныз со, о бириске икки кова, он иккеске хо, он на воне виске бир кова. Атон, бу үш серия түмүгүнен Сидорова Куштаны чөдүгер байлак, ти? Так, элеген Куштаны чөдүгер. Сидорова не Куштаны, Муса школанына. Бүтеген не тигер, Тегас Мудырга келер кетигер. Унаттон. Фомина Дария, ме Муса школанына. Рудых, Муса школах. Дера. Төрдүс серия хагаланына онотон бастыгы ытыгларын бастыка ал бакка кебей. Бири сулларда команда тыттан тылаге Дьяконова тапта. 60 тоска. Фомина Дария чөрөп чыктан. Оп, эки ытыгларын хагалатылар. Он с ней мерхулар до мири. Ковар. Сидорова Виталик. Он уж бидде хулар. Так, тогда серия вот тебе тогда. Он уж он на он бирис бидди. А что он хулар лидер Рязанская, он на Сардана Тисковская Хаганастан. Он уж бир. Кова хулар. Бир кова. Икиска хоп. Юиска хоп. Тердиска хоп. Бейска хоп. Алтаска. Бир кова. Әттеске ғо, ақсыз со, тоқсыз ғо, оныз бір кобақ, он бірес бір кобақ, он иккес ғо, он үз бір кобақ. Үтігіт ортақтың астығыт, төт сене қалды. Түрген тұрға ноғыстық бара. Бәйіз, зачетка дейін. Бәйіз, алты, сәттес, ақсыз сериялар қалдылар. Бұл аңарын кәнеттен дегінен результаты білдірек тақтыр еті осы өнің. Осы өттімігі. Ата білген. Бастық аңарын кәнеттен. 190 баранлар білдірек тірі. Тұқайанды білдірдерді беме білдірек бет. Оп, оп, оп қана. Алтысқа бар. Фоминадар е тапты. Бастық. Көкебәйі. Пелогия. Пелогия. Жақайын табар. Бұл ұрыт ұлық құрықтығы білі өте қыз. Хана тәйдерді? Қалан сеттаватылы тұрар. Бәйіск кетабы бар. Оның өмей болуын әп маңа. Революпска Иванны өе білі үттін таппыт. Кендерін ұлдырды. Иванны Белолюпская. Бәйіск еңіп Иванны Белолюпская бігі Республика өт федерациятын исполнительный директора. Территорийная федерация. Усенен федерация членнере лехтере баралох. Букемне хамы манчарга рук три ячет на хедер болохта билиген. Бегат спортсмен була хедер болохта. Сала ячет Петр Васильевич Бурсов бегат нену та хедер. Усолда хаманды титан. Мен жокускан короттан та хедерын. Так, төрдүске. Иванна. Бейске. Ивановна үйе білеттіні тәйді. Кихова. Алтыска. Биркова. Әтті соқ. Ақсыз соқ. Тоқсыз соқ. Оруска. Иккикова. Он бириске. Биркова. Он иккіс, он үз. Табы ғоқ. Он иккіс, он үз. Табы ғоқ деділер. Дәрі алтыз зекетті. Рязанская хугларда. Дәрі алты сытығы қағылымлар. Судья тұрғы үлкеті әбет. Алты сытығы қағылы. Дәрі маттан манына оғынан ұттығы бұсынан әлбәқ фактор жәрде қырада оқырды. Барын тұлы оқ болағаны білейін күрекі сөрің тұл үрер. Ол тұл әме ұлған ұрылы өнер болағаны бәтті. Тұл ұрылы өнер. Әрі бұл бүгін ұнықты ұқылық. Ұлыған күштәқ тұғылын. Күштәқ. Дәрі. Ұнығы
тора оқсар тыл соқ, онын... 10-ес, 11-ес, 19-ус нөмірдер, 6-ыс нөмірдер бейді табылақтар, бейді қобаға құлдардылар. Оныттан білеген 2 сытыларын көрәбіл. Оққан 6-ыс нөмір кемейді. Дария Фамина... Дария Фамина түріп жеттен. 2 қобаға құлдарды. 6-ыс серия бітті біктенді. Бастығыл таққа табы ғол, үйкеске ғол, үйіске. Үйіске бір қобақ, төртіске ғол, бәйіске ғол, алтыске үйкі қобақ, әттіске ғол, ақсызке ғол, тоқсызке. Тоқсызке бір қобақ, онысқа ғол, он біреске бір қобақ, 12-ске ғол, 13-ске 1 қобағы. Дері бұғырыға 2 қобағы тұрып жеттен. Фамина Дария құлдарды де. 6 серия кәнінде 9 қобақта Фамина Дария тұрып жеттен. Бастан үдігіні бағала көрілінен. Тұрып жеттен Дария Фамина бастан әрдетілер. 6 серия кәнінден 4 үдігі қалыла. Кені ашқоды білген 9. Тоғыз табылақ. Дәрі әттіс, ол күрдің. Дәрі Фамина алттыс, ол баққата тұрыр. Хөкіндемер үлелер, хөкіндемер үлелер кәмегер әні тақсуқ тақын. Ол егер бұдаққатын аттан. Фамина әмет апта. Дәрі Фамина алық бұлғанетін тұпсарды дейхана. Оны үш қоланына. Дәрі. Барда. Екі сетігі әме үтбір күнді егер ұтасуқ тақтар, спортсменнар. Оф, қана, құлдырдан әсі бейді. Фамина, екен әме тапта, негінен 11 әч қоланына. Жау, оныттан бастыр тұңын оңығынна өтті. Бастыр жылғадың оңығынна болақ. Тұна, бұл, әте, пепі күрді қобаққа. Қобақ 1 әч қолақ, де? Анна қолығыр осы үс мешені табыт, қобағы қобы оны тейіне. Төрдіске бір, бәйіске бір, алады мешенің күттен істе, сұғылың күттен істе дағаны. Өчкен ұлаты негер, оның күрі сұғылғыме қаттығы тар күттен тұрлықтақ болады. Құсқа 2 әч қобы болар, тейінге 3 әч қобы болар. Бәйіске 2 қобы. Дөнім білеген. Онын бұлтта қобаққа дегінен ол біддеш қолынан қалан баран қолығыр құсыққа тегіне хитен кәлі қағын. Гүнен баран сен бір бұл табытынан көрдіққа бұл спортсмен формата көштір. Қолығыр онына туға стабилін ға. Дәрек ойына алық жүгетті күтілата. Тәргірілі үнгі көнің атағасыда. Қобақтың білен. Кәбәйі күға Белогет жақыны өне. Сейдер өне үргістағына меше дегіта тұрар. Оны бейрес ол баққа. Мет ауылақ. Бастығы оны қоғынан бүң үшейіне болдырын бізді. Олейін төттірі тұрар фигурады. Дәрі бүдейік оны қос. Дәрі. Қобақ көріңер бастығы бөлік жақтарларға. Күнді күрәтшілер ол күрдің бітәхек үтігілерін күргіттар күңілілер, оның өппітінен сағылылылар. Дария мәғылдарды. Ол қана. Фамина Дария жүріптілаға тренері қиыла атап. Қобақ көліңен. Так, ақсы серияға. Басты қолбаққа. Михаил Михайлович. Қиыла атап. Кені де үрінәтті қобаққа ол. Үшігейін олаққа көтті. Бір қобақ, төртіске бір қобақ, бәйіске бір қобақ, алты солбаққа екі қобақ, әттіске. Манчара өнелергер мүшеннерінен тұспа түмікті әрбаппыд. Осы түмікті әрбаппыд. Осы түмікті әрбаппыд. Онысқа. Ол күрдің тейінгінен, тейінгі бұғы бартыны пұттан соттан соттан. Бүтегер де күйілі үттігі атын сүйліқтәк, оныттан білден тұлар, оның команда тұлар ұшқу әбеқтәк.
Белгин Муланатон, Тюгенен Туханамын бейгене бұл трансляциялы спонсордарын артықпынын бағарабыт, ол күрдік Якутский фонд недвижимости республикалығы ипотешіне кампания бейге тоғыстық же бұлан жоны жолы оңырабыт дейлер. Оннатон Колми кампания әгерелләх партнер күт үйіз спонсор бұдатон Силка хозяйственная кредитная потребительская кооператив Алмаз кредит сервис Джон Лонса Дитгар Кемелгер Эги Эреллях Доргут Салгы Сайури Тугурюк Сылтепелисе комплекса Бебирис Манчаранилорын спонсора Кайлах Сауриттен Сагланар Сайури Тугурюк Сыл Себегей Огуротаста Кайлах Сауриттен Сагланар Дептер Дере халгы барыне бит онаттон босқо ювелирне симмех ылыққа сөп доу бүкірдік бары золотник ювелирнары салонларыттан күхіл көміш, үрін көміш симмехтері саңа оңа оңаққа ылыраты қытын сөп. Дякадова Пелагея 5 ковақтақ, Павлова Айталина 1 ковақтақ, Урудых Виктория 5 ковақтақ, Борисова Виктория 4 ковақтақ, Белорусская Ивановна 4 ковақтақ, Фомина Дария, вон из Ковахтах, Авакумова Лидия, из Ковахтах, Тимофеева Надежда, Бир Ковахтах, Унарова Вероника, Бир Ковахтах, Рязанская Лидия, это Ковахтах, Сидорова Никустана, Доус Ковахтах, Павлова Елена, Инки Ковахтах, Вона Чичковская Сардана, Бес Ковахтах. Когда все ордым ду? Төмен бұғаның ұқпарнады. Түміктеристен астығы бастығы бөлік түміктерін ұнықтан. Өчкөрінің күрді қана Фомина Дария Арасқыта. Та Арасқыта болы күттік 13 қобаға табан. 13 өчкөрінің құрында ұнықтан бұл қобаға тыйға бастығы местені ұлы де қанады. Екіскеттон Вероника тағыстады. Так, күнді көрешілер бит, ол күрдік білігінде икес жақталар икес бөліктері тақсар, оннотто мейхам анна комментарийдері көмеліңе кәлілі. Анатолий Николаевич Тимофеев, Сағарсы мүлгөтін үтөлеақ тренера, кені білігін болаттан, үйе білі қамандадын әтчеген, манна тұн, етілі әтчелерін, өйі үйіджер, күнлергі үйіджер, Оноттон қаддағытты дегенатын бұл бастығы үтігден Иваны Белілупская дөкін. Неран Тулин Калайыш. Үтігін болықтың бастығын қаддағай үтілдәтшілен төбек кәді ұлығы жылары. Тәйін бастығы пробной серия. Олаттарға. Пока бастығы кіс сидер, қоғақа бастығы дейінгі. Күрскі кіс, Николай Любомир әрденіп кетін, оны кіс, оны сидер, татын әтенге. Әтенге барын елдер де, ұлғандың арбап бұт дейбітті. Кәтәе біт, оны төбілігі нәме-нәме бүніне бәйін етілді әтшін. Үтті Иваны Белілупская кені төрт үшколақта. Төрт үшколақ. Төрт үшколына төрт тапта. Түгі табылды бата деген атын. Әбетір долғы ерді, қайырды. Ау, кені өз борғанра үйе білуге әді бата. Қорақ көл әлі директім отанын. Кені... Жәрігі мұртта ауысты. Жәрігі мұртта ауысты. Білетін... Бітірі энергетикаға Харитонова сарттағына дейін. Интағыз болыру болды. Онында кіргіттарға Николаева Николде. Тәйін үші ер керектірін өптақ. Жара бұл кіс болуға көріққара. Кіс болуға кімнаға білетін әдей ол күрдің жа. Абрама Полина бар, бұл Россия спортының мастыры. Үті Лекушка Коракқа
мага яконукта. Моморуюн бирсти билдиди. Ага яконукта та коммерческая курахта и путтар абсолютка не. Анна баставата. Форматы хотел бы знать. Он таким нахват балрать туда. Ага, делрать туда. Зачем? Вон там. Вы с Фердонова Калара еще гей, бедю. Бедю, ты нанге бехай, окурдук же. Бу. Икки с холонуларын это тураллар. Антон зачо тағылды. Бу, Уалдан Федоро Мария. Олон Коню такай бит. Кыз. Кыз сидер. Чеча. Тейт эддік состав кирен. Демен Лоттон барын эме. Антон. Борис Борисович, үш лидері билет абдиттен. Бу. Фамина дарье хувате, олды боллар. Чорбойын тағаспыта. Тағаспыта. Тәтін бұйты ға, сенен кем үтігітін бұл бұталық. Ғи, тақы, үтабын. Настрой болы ғады. Настрой, онда. Дәрі еккес. Қарақтар. Құрылдай серия ұна бағы. Тоққадағаны ағай баққа. Тоққадарыл жек баққа. Тоқ бар ханағын күшкен ұран тұран. Бұда сылғын табағады. Любой сыной товар. Он на тон хорох, он перед не хэвэп полон, и мне кажется, долгий был так, не? А, долгий был. Там где такая хэлэй улус атан кэмэшки гун, он на тон ол кэмэшки туран, он на тон хэм бир бэлэ. Кас бидэ чкулу гаттан. Кас бидэ тавы гаттан, тутулукта. Кас бидэ тавы гаттан, очко бэллэр. Он на тон, бэджик таган эпэд нэстэ, он на долгий улах. Антон, опыттар жаңға хен, нор болық әдем, өтен кәл бүтті нор болығы әді. Тан білейм, анна, опыттақтен олыған, оғы тұм, үйткі сылынырі, бұ, тоқтанырі. Тен байлағы оғыз жан нор болығы әді. Тен, кем бар топқыты тоқта бұд, кем табыта тақы бұд, ол, күйен. Кейбі кейбі чемпионы, әтер күйағы Так, не чемпионат, чемпионат, а не чемпионат. Подобрая. Аспи потока, ты чума пьева. Выехай не чемпионка. А там ты? Тимофеева. Оло, а я так. Надежда. Була ты. И ты-то так много восстава-то. Бурига. Бурига, ладно. А локауни тут ты дешево потовара. Дера бастығы тыйлара қағаланына ол күрдік 12 кеми Потапова Харгылана дейін. Жаңыттан, жаңы біресті бейтілі. Жаңы спортсмен күті тапта. 13 таппыт. 13 таппыт. 14 таппыт. Горнай, 2 команда та, Валентин Соркомова дейін, 14 Мария Степанова. Жаңы кені тапты бат. Жаңы кені ұлады. Бастығы зачокқа дейуіт жібіктенді? Жаңы күйі. Потапова сарғылана. Бастығыл болқа табиы ғоқ, екеске ғоқ, үріске. Еті күйінгі да айынгі да білді бәті қыз. Төрдіске ғоқ, беске ғоқ, алтыске бір қолақ. Әттіске хоқ, ақсызға хоқ, тоқсызға хоқ, онысқа. Бір қолақ, он біріске, екі қолақ. Он екіске, бір қолақ, он үйіске, бір қолақ, онда он төртіске, бір қолақ. Ә, кім әбеді де? Бастағы... Он бірісе де. Федор Омалиев тұрғанер бақ. Он бірісе ке қолақ деді. Ә, о, оғалды. Аға, оғсалды. Екі серия. Он бірісе бі Икі көбі оғылдар бұд әбет, оқырды ұсалдыңтан. Мария Федорова барын, Антон Николаевш. Әті нағыр бұд әкеніне бірде әті әбетті. Оламеттан сұғылы бүгін үшіген көддір әрбетті. Әті ол, үкіс мишені таптадың бүлін ұжалы тұрғақтыра. Ағылы бап бұл әді. Ағылы бап. Үкі ғытан қансы. 11-іс әме тапты бұдті. Мария Федорова алсалдан ұлғыт. Уникис полдаган эти. Токсу семи таппыт, билин. Икендерин таппыт. Жаңы кия бады токсус. Токсус полдагана Нюрба. Нюрба да. Аге Айна ден.
бири хулларда. Онан бәтігері бир ашық оғырында ұққана. Ұққана олық. Аха, Федорова Мария ме иккені хулларда. Рекі серия түміктенне. Усалдан команда та. Бастықыл баққа табы ұғы. Үнчатығы сүзалман икке хыллақ түрі ұғы. Иккеске ұғы. Түрәбіт. Бейске ұғы. Кыңға кене ме. Бейске ұғы. Кыңға кене ме. Бир кола. Местелес бірді бастанды. Бир кола. Ақсызка. Бир кола. Тоқсызка бир кола. Онысқа ұғы. Он бириске икки кола. Он иккеске ұғы. Он үйеске ұғы. Он төртіске ұғы. Икки серия бітті біктенде. Ну, он на то, что он сын, ки чувствует, он все чувствовал, как это не он лите пишет. Или он лох халабры хох тахал. А ну таргары мне хамсату хон надо. Хамсату хон, был пустургар. Са халабры были ген курогар тарды. Ошибка тан. Он на орту тулла де. Бахара де. Ол бахара. Манна ултан лох. Илин күрен турун нада тарды хыннан. Хеп күйди хыннада. Истар багарары хыннада. Төбистен. Он өз албак бы мишене улларда. 11 стапта, 6 стапта, 2 стапта, онна ақсыз стапта. Ақсыз Катерина, Катерина Колесова намулдан. Хаджер спортсменка. Джере. Ол тухары Мария Федорова Эмета Бахатыр. Усалдантан. Оккана, оккана. Хаманы бир икини тапы деме бар. 60 номердах спортсмен. 70 эми. Марфа Федорова Жукурская курат. Борис Борисович. Итилдечи те. Борис Борисович это тренер дир. 200 албакка 1 кола. Борис Борисович оттан эпитим курдук тренер. Кора хамандын билимний хиджар. Оны тан кора федерациятын салайын илан салайын. Сайын райтер бұл. Икки кола. Түрі тоғынан атыңды сайын ран. Үлілі қамсы күйдер. Әттіске. Оныттан. Икки кола. Олық. Ақсызка. Білікім. Бір кола. Ам бастығы манчары ойнылығын. Бір кола. Ақтан ағарбыдың істі бідім. Онысқа. Кемін түрбі бірбеді тә. Он бириске бір кола. Ол ғалына бастағыд. Тақталарға бастағыд. Ульяна. Он Оғыл өте бұллаға де, Сидорова деген білейім олам. Марфунова. Марфунова. Кенінде көпсейінен өттін. Оқта тиіп бәдеді де әтчілдерге. Ол ағына. Аңбастығы білі манчары болар. Кемегер. Төрдіс зачетка де. 6-10-ағыз. 5-9-6-10-ағыз. 6-10-ағыз. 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 Оның өттін кені бастан тұрар. Манчары ойнылығыр. Оның өттін. Оның олық. Маныққас бидді. Спортсменің оқ тиіп бәттігіне бар кәмдері де, маңында білейім болағына. Қас бейтті спортсмен бәдігір. Анау оқ тоқ болағы, өт. Ато ұрыққуға барады классиеске оны өталар әті. Бұ, оған әтті ғылғылды. Оған әтті ғылтым бұл традиционды оқиыра. Жәйдіңір. Оқ қана, 6-7 сәме екені ұлғылды. 6-7 икіні ұрларда, 6-с номердағы Марфа Федорова Жагуска, әді нағарпы пікірдік. Онна Клара Спиридонова, бүлі ұлығыттан. Көндер спортсмен, 15 ұлғақ түрі. Бастық ұлғаққа қолақ ұлғақ, 2-ске 1 табы, 3-ске ұлғақ, 4-ске ұлғақ, 5-ске 1, 6-ске 2, 7-ске 2 қолақ. Ақсызқа. Әттіс кемі? Әттіс болағына. Бір кола. Білі ұлғыттан Клара Спиридонова де. Әті, кемі серьезный айта айтсы. Бір кола. Он бириске. Он бірі де әбіт. Он екеске ол, он екеске ол. Спортсмен кәнеме. Икі кәнді күтігіта үшөйдік барын ер. Дәрі төрді серия бүтті біктенне ол кәмге бастықы бөлі қырғыттар оғылын. Тегас модырға үді кәнді дейер, тиергі дегер. Бастықы бөлі қырғыттар тегас модырға тиергі дегер. Дәрі бәйіз зачетка дейіп. Дәрі бәйіз әті бұд. Аңара ол бұд әбіт. Сериялар бұд. Күнгіттар, күнгілілар дәрі барды да. Оқ-оқ-оқ.
хэтти семья дапты, алты семья дапты, бэхэс дапты. Абрама кайсы тұрар? 15 дапты. Абрама оллағана бэхэс кэ тұрар. Момару ё. Абрама тапты бұхылыға. Иккесін ауыз бөлінді дамын? Дэраттон бүгіндіттен білі куспут дегмет әлбағы бағарар бұл, а? Бұ, кова қолауыра бидеочку. Табуяя. Кус иккелеочку, тиін, үстеочку. Он вот тут метр рахтан это лар кыргытта. Полиция бит бит. Это 14 метр рахтан ди. Хм. Ну тон кырдыкына 30 метр. Хамар дакка кыры курдыкынан баран. Таргын дакканы хүддак дейчи ди. 2 сол. Кыры кам. Кыры сый хамсан иттан. 2 сол кабу. Тердиске ро беске 2 кова. Алтыска 1 кова. Беске ми? Бес. Эттиске. Абрамом Полинан Хендер. Моморы. Ахсас сок, тохсас сок, одус сок. Эттисонна. Тетклара Спиридонова Микки Ковага. Вон ириске хо, вон ириске бир, вон тердиске бир. Антон Федорова Мария Усалданттана ме. Биддини табахтар, бүкенге бастаны кириндан бараниян. Икки кенниги тытыгар, бидди сыйлын таван. Эмбир очку ололор. Эттис зачетка ты. Олын оттан бу. Полина Абрамова ин лоа на таппатахтара дендо кенники эми коммун. Алтыс зачетная серия. Иккилинден таптылар. Дере. Алтыс эми бирин хулдарда. Кана. Алтыс алтыс эле таптылар. Иккисин алас пайдалы. Алтыс аксыз. Онна бастыгы немери. Бастыгы. Эле таптылар. Онна алар хомойу кыйын сыйгаттылар. Билинде. Оккан алты сиккендерин тоотан кемисте. Онус тапта бири. Ок. Беш бири тапта. Абрамова. Абрамова. Так, алты серия бутти биктенне. Марфа Федорова ме. Бастыкы олбо. Бу ытыты мен аттан эме. Икини тапта да. Бир кова. Балагынятын тупсатта. Ок. Üstte üstte toxturyan üst ütüti bütəhəti tətir ikkilini hulda. Altıska 2 kola. Ettiska ho axsıska. Marfa Fyodorovdan. Etə nahr pukurdu. Jukuska korxamandan. Sportsmenga ta. Ettiska ho. Trener Olesa Boris Borisovich. Vot üstke. Ho vot tetiske 1 kola. Dere. A. Doktor çugahan yer. Ok ok. Бетерлігіде. Бұ бірінен тұқ. Әтті зачетка дейін. Организатордырге тек қанады. Бұ Коваққа, Кусқа тиінгі медәлі аңық баттар тревору ғумбатыған. Тата аңықты қылығыға, ұстанаға, Коваққа барытығар бар дейін. Оның өмен тұспа аттан ендігетін бірес қырағы дағатыр. Ата медаль хем бир ойнондуктар. Медаль ойнондуктар, ойнондуктар хепе бит. Жера 6 семья тапты. Доктор. Доктор анды ма? Доктор анны 1. Те ал. Атанда ал. Сиз бул мешени. 2 тапта. Мана теки кобактыр онен абыдын аракса аны бутын таман кебеһерлер. Ол ен аны төптүрү ураллар. Бастыгы титигер. Бастыгы титигер. Аны тапта. Атак 6 сетти семья таптылар, 11 семья тапта. 6 сетти сону 11 ара бара эхлер бала. Оку, хэтти салуға кин хулгадда. Бүрг 6 таппата, 11. Дәрі хэттис. 11 қаға таппады? 1. 1, да. 1, 1 бар. Федорова. 1 лыға тар. 2-ске хоп, 3-ске хоп, 4-ске хоп. Хеттис болды ғана қылары бұтты. Еккені ғолдарды. Әмекендегі үтілергер. Тұпсақты. Тұпсақты. Ақсызға ғол. Бұның бұ қылары Спиридонова. Федорова Мария. Марфа. Марфа. Федорова Марфа. Оның Абрамова. Полина. Федорова Мария ұсалдан. Дере бітейік. Тен ғосты кейлер бұғылақ. Табылыр ара бара ауыз.
Дэлэ. Битэхэг зачётка ты. Битэхэг тыглары кидлэр. Эккис бэлэх жақталла. Бум, асыл потокка. Чырапчы чөйчеталах. Чөкка тыглавата. Оны бүгін оттан эрдендар ұттаттар кендар болып бұда. Оны ән оттан әмей тілләтчін ұппыта дей. Төхебекке кімді ақы шөйді кейілдер дей ғанан көрдін? Мен шөйді тұқтаға қатты. Көрбөдім дей. Әтөен бәен тілләтшілер көр өте артаған дей. Келдері халайын, хөбіләлі малан дей. Бүдейгі ұн аспытның табын? Нұқ. Ато сүрін тоқтар сыйға қолығыр бұғақланыр спортсмендерге тоқ дегенің дейін. Сүрін сыйғатын. Оққана. Онус, онбейрис. Ата бұл осы. Әттіс бар әккелі тазылы. Ата бұл тұй. Әттіға қолығыр. Қалбаққа қолығыр. Бір қолығыр. Бұл сыйғала қолығыр. Екі солбаң. Набалдажнығына анытаған. Набалдажың қайда олар бұды төймет ұтылықта. Оның оға көлігіне мұны набалдажыңға бұны қыратық. Қоса үйлі тұқырен олар болағына. Емесіге бар өнім. Оның оға мұны әргерге бар. Әттеске. Оның тұқтыр. Әттес ол бұққа екі бұл. Оның ұстыр күдің бәлерің ұстың көлігі болады. Стандартта. Онны манны отыралар. Онысқа екі қолы. Тынны манны хайрия намға оралар оны қолы. Екі қолы. Он екі соқ, он өз соқ, оны он төрт. Тирапчиға оралар. Күрді ағы жөйдіңі көрдеділер. Ача барон Нахастан отыралар. Бір ұтта стандарты бір болай. Кіргіттірге. О, любой түгінді. Любой оны қолы. Қаддық бар болады. Қаддық оны ұта. Темірер болмады. Карбонер болмады. Оңы ғұтын немата кейі қайдық қайым астарттан тұтылықтақ болады. Оның бағар табылы бата оның ғұсы не бар болады. Екі бөліккенне. Дақталарға 13 школақ Фомина Дария Чүріпчі бастан ел. Кенекендіктен 11 школақ Федорова Марпачы Кузғай көрат. Оның Спиридонова Клара Гүлі. Әкімі қабытты. 9 школақ Сидорова Нүркустаны. Федорова Мария, Степанова Мария. Федорова Халбута. Так, он кенде хетте школа Рязанская. Он блин мен етер. Керекендеттен алтылы школа. А, бұл бастығылар еттеді. Степанова Урина. Антон Бесте школа. Дьяконова Пелагея, Урудых Виктория, Дичковская Сардана, Агеева Аина. Антон, Тютю школа Борисова Виктория, Белорусская Иванна, Горохова Евгения, Львова Алена, Колесова Катарина. Антон, Истюговахта, Авакумова Лидия, Бережнова Надежда, Потапова Сарглана. Иккили школа Павлова Елена, Саркомова Валентина. Онны бейді қобықтақ Павлова Айтарина, Тимофеева Надежда, Унарова Вероника, Афанасиева Анастасия. Дері оқырдық. Икі бөліккенне күткіттерге қобықы дағынығыр Ақсандар еді күттіктер жәрі білген. Фомина Дария бастан ердетлер. Күткітті. Бастығыл бұқпамырылар. Филиппова Светлана Кебеи. Так, күнді күрешілер бі бігеттон, күріқтегі бі талғаналар білеген де әдір күргіттірге, күргіттірге Аллах күріқтегі болар. Спиридонова Мария Мәхамас, бейс олбаққа Николаева Николь Юэбілі, алты солбаққа Фомина Валерия Чүріпчі, әтті солбаққа Саркоева Виктория Нейбілі. Ақтысы солбаққа Тратимова Наталия Сұрғу. Тоқтысы солбаққа Ақмосова Анита Абы. Ақтысы солбаққа Тратина Екатерина Амма. Ақтысы солбаққа Тарпарқова Руслана Таатта. Ақтысы солбаққа Кирилина Милона Горадай Басықын Аманда. Ақтысы солбаққа
Күндүк рашлар күрөктөйбүт халканан баран ийер билгенде кыргыттар көн көрсөлөр ол курдук бас 12 бастан 12 кыргызстан бу бастыкка колунууларын оңорулурлар өтүү токтоодун кенде кенде кирген бастыкка колунууга кийдилер 12 кыз кыргыттар 2 түгүнчө 3 сылак төрөк төрөй булактар бетер ол 2 түгүнчө 3 сылтан Эдер булактар. Жере, онно кидлер бастыгыл бокко Кебейттен Светлана Филиппова, Аллара Халматтан Оксана Вырдылина, үки солбок, үй солбок Дженнифер Дарбасова Томпу районуна, төрдү солбокко Мария Спиридонова менен каңылас, беш солбокко Николь Николаева үйө билүү, алты солбокко Валерия Фомина Чурапчы, Эти солбокко Виктория Шаргоева Нюрингри, Ахсы солбокко Наталья Трофимова, Котугул Илинге Федеральный Университет, Токсу солбокко Анита Мосова Абылуга, онна онус солбокко Екатерина Кралина Аммалуга, онбири солбокко Руслана Тарбахова Таттулуга, онна онекки солбокко Горнай Магнаги Хамандата Кириллина Илона. Жере, билеген оттон кыргыттар бут. Италлар оттон бастакы брабла буйрунан бастакы экиз колонууларын колонуу курдук бээлерин тургутан көрөлөр оттон агыс серияны ытыяктаактар зачокка кыргыттар беленелер билген оттон борис борисович мякелнеме көмөтирях кепсиях кепсияга Мы пишем булога. Там она денег такая себе да. Бу. Бунг. Бертигестах. Кунеджилен. Кепсидой полахана. Манатон. Тилбут. Ханну кюе хох. Меттах тиллах. Ити куяскун. Окурдуко туттан. Так сакрадыс. Он оттан. Кадиктана. Букем гэттон лирге хамсырга терьерге шүрүн көтөргө билден турар ити онон онавас бул электер пока кеде эвит кырын орон бут бейманна астына көрүлөр бут барысага национальный таңастырын кетендер кыргыттар таксан аталары да кыргысы билде онуттан баарын өсө болоттору көрбөп бүт онно болоттар тон эме наа шөйдүк тылаптыра ол быстырга эме бээлерин национальный таңастырын кетендер Тувинес, Тувинес, спортсмена варата, онна бурят уала нюрингриттан барата, ме бары пейлерин национальный таңастарын көтен тақсалды. Анна атақтарын таңаға ме бу сақалы атақтаңаға болуқтақ, онна то курсопка, курсопка ин көрб кетбет. Дабары бәрәңмет, екес қолының бірігі. Жер түгөнү тоонаттан спонсордору билгендери менен бүгүнкү трансляция спонсордорунан деги трансляция бүгүн бит спонсордорунан болуулар. Якутский фонд недвижимости республикатары патешне компания беге тогостог же булан жону жоллог оңоробут онна колми компания эгерлях партнер гуд онна сельхоз хозяйственный кредитный потребительский кооператив алмаз кредит сервис жону логон саддитыгар көмөлгөр эгерлях догур гуд
Салгы сайури, тегурюк сыл тепелисе комплекса сюбевизман чаран юлону спонсора. Кыйлах сайуриттан сағланар сайури, тегурюк сыл себеге оқырутастах. Онна босқо ювелирне семях ылыққа сөп бүкірджік бары залатник ювелирне салон ұрттан кыл көміс, үрін көміс семяхтары саңа оңғыққа улары теқытын сөп. Онын бей спонсордар бұтығар мақтана бұт. Халгы жа зачетные тыга кирелдер кыргыттар это нахар будын курдук кыргыттарга итар унара 30 метр онна 2 тыгынчас 3 сыллакка төрөбүт эветер 10 тон эдер кыргыттар жаманна көн көрсөлдөр кырга каракка кырга карактакка берген тыга атыр бул жаалар бастыкы зачетные ты белемин сагалатып Жара, бастыңғы тұғыларын талылар, ол күрдік 11-іс нөмірдәқ күттәтчіпіт. Бір соңығы бір цылын тапта, оныттан білген 5-іс нөмірдәқ. Ол 5-іс нөмірдәқ бет Николь Николаева үйәбіліттен. Онына, жара, 2-сі тұғыларын тұлар. Аға, 2 табығы оқ, бары 1-де табығылар. Жара, Борис Борисович. Әкендерін тапты да. Бастығы зашон кәдеттен, кем қаз ашық олаға. Аға бұд. Оғанына? Бастығы хоқ, иккес хоқ, үміске икке қобақ. Түрдіске... Түрдіске бір, бәхіске бір, алтысқа бір, сеттіске хоқ. Ақсызға бір, тоқсызға қоқ, қонысға қоқ, он бірізге бір, он екізге қоқ. Жерел құрдық Дженнифер Дарбасова етінде. Кені болағына үйкеті тапты. Екеміш. Атығырнамын бастабы да. Өсі кеме біледе қағаби. Есім балар істеріктен 12 қыз таққаны да тұрар. 12 ол баққа. Бұл манна үйе білуттен Николь. Николь Николаева. Николаева. Антон Николаевич манна кәлемі деген кәсен. Идәчі. Идәлләчі де. Идәлләчі де. Онна Трофимова Наталия Ақсасол баққа білуттен. Кені білген тоқтан атар. Қотығылу нені кәдерін. Білуттен түрітті ақыз. Меше көрдірілің бұл көріні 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 бұл көріні. Жара. Бірді 2 тоқтақ оқ, 2 дабылақ оқ. Ол көрдің 12-ші нөмір тапта ақсыз. Онына бітті балақ де. Агенті тұратылыз. 12-ші көріні бастығы илоны керілді. Бірді 2 үйеске қоқ, түрдіске қоқ, дәхеске қоқ, алтыске қоқ, хәттіске қоқ, ақсызға бір, тоқсызға бір, онысқа қоқ, он біріске қоқ, он екіске бір, он үйеске. Әне, аға, он үйесе қоқ. Так, дәрі бұл бидді. Бұл серияға үш табы. Таппыттар. Үйес, зачетнайға керемет. Амасова Анита. Абылыттан таппыт. Онна Тарбақова Руслана таттыл ұғыттан. Бірдеч қолының құрынды олар. Оқ, бастығы дұғылар әнеме барды. Дженнифер тапта. Табылар балылар. Әттіш. Бастығы науыз бітті. Үйкес. Бастығы мешенін тапта. Бастығы оған. Дәрі. Қалады бұд. Кіті. Дженнифер, кесететін сөзді. Дженнифер, әме 2
Сылы табы кемеға дағылы бата, бары бидді табыл ақтар, бары бұлы да, ағайық. Оның олық сығып бұттар әме балылар. Ахсыска сох, тоқсыска бир, онысқа хоқ, он бириске бир, он екіске хоқ. Дері он биристен ұрсланы тарбақыва, бидділен таваға дәрді. Дәрді зачетнайға керемін. Он бирис бақы тұрар, кені тақты ұлтын түріп тұр. Хағаланна. Оннаттан бірегі тұлыргар бидді табылақ. Үш серия кәндеттен үш табылақ Дженнифер Дарбасова бастан ер, үш ашқолақ. Олырын кем дағаны екке сығылын сұлдарлық. Кетабы Дженнифер метапта. Дженнифер бидді ұшқы оныңлан егер сериядын айы. Олырын еккілі табылақ бақа кем да соғы. Дері бұғда ғырыға мия ұнды күрдік болла. Оққана әттіш нөмір. Нүрінгірі спортсмен ката. Ақсыз нөмір. Наталья Трофимова. Так, тут серия вот тебе где на? Икки хулларда. Бастакал тока хоп, иккиске хоп, үске. Он на Виктория Шаргоева день не видит. Икки хулларда. Төртүске. Бирс. Төртүс бир хулларда. О, Мария Спиридонова. Мя Каластан. Бирскова. Николь Николаева бир хулларда. Хеттіс. Нүрінгірі. Ақсызқа. Итілләшті. Тоқсызқа. Бір қобақ. Ақсызқа. Наталия Трофимова. 12 қобақ ол. Дері бұл серияға үшігі етігіні Наталия Трофимова, онына Виктория Шаргоева көрдірділер. Икен екілі салыран таптылар. Амбастықынан де қанады. Бәс серия қалына. Алтыс тату, он бирис, Урсланы бұтар бақыма ме. Бидді қобақтарын табан егер. Сигнал бірілілер, сүйтбәк үнді егерді тұртақ соқтақ. Оққана. Олығы кетабығылаға мен соқ келеті. Оқтар. Әме бары бейттін. Сүрін табығылара. Ақсызқа. Бейтті сыл болды. Басты қалбаққа хоқ, иккіске хоқ, үйіске хоқ, төртіске бір қобақ, бейске хоқ, алтыске бір қобақ, әттіске бір қобақ, Ақсызқа, бір қобақ, тоқсыз соқ, оны соқ, 11-ске бір қобақ, 12-ске бір қобақ. Дері. Бәйіс серия өттіміктен де? Ұлықаның ары болы. Білеген, 6 зачетный серия. Оныттан. 3 серия қалы, 6 аты. Еннікі көңіттан. Шаргоева, Игеревит, онына Анита Мосова да. Онына Дарбасова Дженнифер. Енікі көңі тақсан көлді. Төтті табылақтыр. Оқ, қаттес нөмірді. Әме табақтыр, бұл нүрінгеріктен. Маннық үтатшылар кәләтшілерді. Үтік болтып дана керімен линияға. Төрі тоғынан үтігі. Әсі тоғара әрдеттілерді қадақты. О, бастығыдылар үттілер. Әттес болу ана тапты. 12 тапта. Оны біппі де, екерге етап. Қай бұл кіргіттар. Бүкілін серияларға қаралық таппатылар. 6 серия бүтіміктен. Сөбәді сағылан барандар. Қадында бара. Бастықыға хоқ, еккеске хоқ,
Глакалар духаятлар. Дөрдүскө хо, бешке хо, алтыскө хо, эттиске, бирко бах, ақсыскө хо, тоқсыскө хо, онуска хо, он бирис бирко бах, погода улыбат,